gradisido pa mi bida. Mi ta kontentu i gradisido pa mi salú, pa mi famia, amigu i konosinan ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta kontentu i gradisido pa oportunidatnan ku ta presenta na mi tur dia. Mi ta kontentu i gradisido pa sosten di universo. Mi ta kontentu i gradisido pa mi guianan spiritual, pa mi angelnan i tur e almanan ku tambe ta huntu ku mi. Mi ta kontentu i gradisido pa mi jornada nobo. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki i yuda otro deskubri su nina. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki i yuda otro deskubri su nina. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Take me to the place so that I can know And discover for myself the essence of my truth. The universe is calling me, source is sighing softly. My heart is reaching out for the truth he wants revealed. I wanna know who I am, what I can do, where I have to go. My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth. Take away the veil of mystery so I can see and understand my purpose in life. I wanna know who I am. I wanna know who I am. Yearning to connect with my source, with myself, to find out the road I must walk to fulfill my purpose in this life, my reason to live. I just gotta know. Show me the way, lead me to the light. Show me the path that I must walk to. Show me the way, who I am, what I can do, where I have to go. My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth. Take away the veil of mystery so I can see and understand my purpose in life. I wanna know who I am. I wanna know who I am. Yearning to connect with my source, with myself, to find out the road I must walk to fulfill my purpose in this life, my reason to live. I just gotta know. Show me the way, lead me to the light, lead me to Show the light. Me the path that I must walk to know who I am. Show me the way, lead me to the light, lead me to Show the light. Me the path that I must walk. Sunrise paints the window pane. New dawn, a love refrain. Heart beats like a tambourine. Feel the rhythm, feel the scene. New day, new way, leaving all the old astray. Soul ignited, senses gleam, living out a lover's dream. Fresh start, a brand new page, turning over a new age. Freedom's call, a sweet release, embracing joy and inner peace. New day, new way, leaving all the old astray. Soul ignited, senses gleam, living out a lover's dream. Fresh start, a brand new page, turning over a new age. Freedom's call, a sweet release, embracing joy and inner peace. New day, new day, new way, new way, leaving all astray. Soul ignited, senses gleam, leave it, building out a lover's dream, building out a lover's dream. New day, new way, new day, new way. Bida ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi pa mi descubri y tambe explora e milagernan scondi. Bida ta un historia yen di magia y belleza, un sinfonia melodioso di vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parte unidad di bida, bida, di bida, di bida, bida. Bida ta bunita, yena di color, un Amazona, un oceano di universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo pa bo descubri y tambe explora e milagernan scondi. Bida ta un historia yen di magia y belleza, un sinfonia melodioso di vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parte unidad di bida, bida, di bida, di bida, bida, di por ta parte unidad di bida, bida, di bida, di bida, bida. Bida ta bunita, bida ta bunita, bida ta bunita, y bida, bida ta un historia yen di magia y belleza, un sinfonia melodioso di vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parte unidad. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Felis, felis, felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening. Awe riba djaluna, awe ta djaluna mensen, dia di bo programa The Great Awakening. Bo sirbidó Coach Glenn aki pa sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor. Bon siman! Kon a bai ku fin di siman? Mi ta konfia ku el a bai bon, anto ku tur hende a lanta ku spit awe pa enfrentá e dia i e siman. Kòrda, bo dia ta abo mes ta krea. Tur lokual ku abo mes disidí bo ta krea. So make sure ku bo a sòru di hasi esei e manera korekto awe. Awe nos ta bai tin dos parti. Nos ta bai duna relato. Nos ta bai papia tiki tokante di e evento i tambe nos ta bai tin un presentashon, un topiko masha interesante. Si bo konosé mas hende ku sa bini wak e programa aki meinta, dal nan un grito òf manda nan whatsapp si nan tende e programa kuminsá. Ta bai ta interesante atrobe. Ok, so un felis meinta, shownan tur kos bon. Manera mi a bisa mi ta konfia ku tur hende ta den gran forma. Nos ta bezig ku e evento di dia dos, tres i kuater di mei próksimo. E evento ta kanando bon. Nos tin tur kos, práktikamente tur kos in place. Pero úniko kos, un dado momento e evento a bira di tal manera ku ta mas grandi ku nos mes por karg'é, anto e trabou a bira overwhelming. Anto pa e motibu nos ta hasi yamada na tur nos fiel siguidónan ku ta biba na Kòrsou, ku por yuda nos. Nos mester hende ku man na obra, ku ta willing, ku tin tempu, òf ku por traha tempu pa yuda nos den algun kosnan ku ta importante, manera kosnan ku tin di aber ku bai algun kaminda, etc., etc. Dus, ayera un pariente yama mi, m'a apresiá esei. Nos tin mester di yudansa, nos tin echt mester di yudansa pasobra e evento aki ta mas grandi ku nos, nos team ta muchu chikitu. Ya, anto pa e motibu aki, nos a disidí ku despues di konsultá ku nos guianan spiritual i diferente otro hendenan i warda tambe riba sinkronisashon pa nos make sure ku nos ta moviendo bou di direkshon divino. Anto nos a yega na e konklushon ku nos ta bai kambia e fecha. Ke men nos no ta posponé e evento, pero nos ta djis kambia e fecha. E fecha di dia 2, 3 i 4 ta bai bira awor dia 25, 26 i 27 di sèptèmber. Pues esaki ta duna nos 5 luna ku nos por traha trankil riba e evento aki. So, pero nos tin mester di hende pa yuda nos. Nos mester hende pa yuda nos den departamento di sponsoring, den e departamento di promoshon. Nos mester di un otro kos ku nos tin mester di dje, nos tin mester hende pa yuda nos den asuntu di MC, hostess, etc., etc. Nos tin eseinan, pero no sufisiente, ya? Dus nos mester, si bo tin tempu, si bo ta un hende ku a yega traha den organisashon, òf bo ta un hende ku tabata traha ku organisashon, òf bo mes tabata un hende ku tabata organisá kos, òf bo ta un hende ku ta un organisadó di kos, bo ta un promotor, bo a yega organisá eventonan grandi, ya? Bo tin eksperensia, drenta den kontakto ku mi na 513 7779, 513 7779. Mi ta pone mi number pa ku bo ta mira: 513 7779. Ai, aki bai 513 7779. Anto bo ta manda WhatsApp, no yama mi, manda WhatsApp, anto ami ta yama bo. Si bo yama mi, bo no ta yama mi na telefòn, pasobra mi no ta ku telefòn. Dor ku mi ta mi ta okupá. E úniko manera pa mi ku telefòn ta si mi bisa bo yama mi, ok? Dus manda un WhatsApp, bisa mi: "Glenn, mi ta kere mi por yuda, mi tin e tempu, mi tin expertise, mi ta willing pa yuda." Kada hende ku yuda, e trabou no ta voluntario, e trabou ta un job. So, bo ta wòrdu rekompensá na momento ku bo hasi esei. Ok? E ta un great job opportunity pa traha den e organisashon di Kòrsou a Spièrta, evento Kòrsou a Spièrta, pa motibu ku this is gonna be big, e ta bai ta históriko, so ta bo oportunidat pa bo tambe ta hasi parti di e evento históriko aki. Ok? Pues, e evento ku mester a tuma lugá dia 2, 3 i 4 próksimo di mei, nos a mand'é dilanti pa bai dia 26, 27 i 28 di sèptèmber. Nos tin 5 luna, ke nos tin mei, yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber pa nos traha kuné. Nos tin sufisiente tempu. Nos sprekernan ta in place, nos músiko, nos kantantenan, nos tin e venue kaba, ta úniko kos nos tin ku kambia fechanan di e lugá. Awor aki tin e oportunidat ku nos por haña WTC e exhibition hall mas grandi, ya? Dus nos ta bai ahustá tambe e kosnan ku tin ku ahustá riba e website, nos ta bai ahustá tambe tokante di preis. Pasobra si nos, na momento ku nos haña e sala, nos por hunga ku e preis. Ok? Dus, this is gonna be great. Un di e motibunan tambe dikon e evento aki mester a schuif, pasobra tin hopi kos ta bezig ta schuif tambe. Denter di e hendenan ku tin envolví den e evento aki, inklusive o ami. Tin sierto kosnan ku ami mes tin ku kaba di deal kuné pa asina no tin niun energia i vibrashon negativo rondó di e kos aki. Anto e e kos bunita ta e evento mes ta bezig ta schuif. So ta tin sierto kosnan i sierto hendenan ku ta den ku kisas no mester ta den, nan mes ta bai. Dus e e kos aki ta bunita, e ta e ta sumamente bunita, ok? So, pues si bo ta sinti ku bo tin e e e e e ekspertise pa forma parti di nos team organisatorio, ya, pa Hasi evento aki y tambe hendenan cu ke traha durante di e evento. Ok? So, dus drenta den contacto cu mi na e numero cu mi a pone 5137779 pa asina nos buta cos pasa. Ayera nos a tin un un dia tremendo caminda mi a adreseer algo cu a sali tegenover di mi diasabra riba social media, mi a adreseer Anto si bo no wak e, tira un bista riba dje i tambe nos a tin un tópiko hopi interesante. Awe mi ainda mi ta bai papia un kos mas importante. E kos ku mi ta bai papia aki mi ke pa boso sa ku ta hopi personal. Mi ta papiando awor aki pero mi ke pa boso sa ku mi ta mi tin mixed feeling, mi ta mi kurason ta kibrá, mi ta desapuntá, pero mi ta mi ta mi ta mi ta powerful si, mi ta mi ta okay. Pero mi ta desapuntá pa motibu di un kos ku ta ako un kos ku a tuma lugá ku a ègt kibra mi kurason. Mi ta mi ta ser hopi onesto ku boso. El a kibra mi kurason, mi ta hopi, hopi, hopi desapuntá. Pero it's something that I have to deal with, ok? Mi ta un hende ora mi duna mi kurason, mi ta duna mi kurason kompleto. P'esei ora ora kibra ta kibra kompleto tambe. Dus mi no ta bisa esaki pa niun hende tene duele di mi pasobra esei no ta intencion, pero mi mi ke pa bo sa fe unda mi ta bini, pasobra e topico ku mi ta bai trata aki ta un topico ku ta sali for di e e e e doló i e desapunto aki, pero mi no ta sakele for di e energia i e vibracion di doló i desapunto, mi ta bai sakele for di stimacion incondicional, pasobra ta algo ku mester paga tin riba dje. Pasobra e lokual ku ta pasando ku mi ki ta bon ke ta pasa ku mi. It's very good. Ma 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 embrace e, ma tumele, um, um, it's, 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 it's good. It's very, very, very good. Desapunto, pero hopi bon. Ok? So, kiko ta e topiko ku mi ta bai papia awe riba dje? E topiko ta lo siguiente, ta riba di titulo, ke pasa aki? Ok, there you go. Esaki nos debe papia. Bo bida i bo hornada ta di abo. Bo bida i bo hornada ta di abo. Pero, e tin un pero marana dje. M'a pone chikí, pero e kos di mas importante. Pero no lubidá riba esnan ku abo mes a inkluí boluntariamente den esakinan. Mi ke pa bo lesa e título di e tópiko aki pasobra ta importante, Bo bida i bo hornada ta di abo. Pero, no lubidá riba esnan ku abo mes a inkluí boluntariamente den esakinan. Den kiko? Kiko mi ta referí na esakinan? Bo bida i bo hornada. Ok? Nos tur tin nos propio bida. Bo bida, abo ta responsabel p'e. Niun hende otro no ta responsabel. Ora ku nos ta baby, kresiendo, ora ku nos nanse, nos ta dependiente. Komo mayornan, nos tin ku kuida nos babynan pa nan krese bira independiente. Anto nos a desaroyá un kultura pa mara i pega nos mes na otro, lokual ku no ta bon. No ta bon pa bo pega bo kurason. na otro hende. Anto mayoria di nos, pa mi no bisa tur, nos ta pega nos kurason na hende, pone nos mes na di dos lugá. Nos ta pega nos kurason na nos yunan. Nos ta pega nos kurason na nos mayornan. Nos ta pega nos kurason na nos um, enamorado, enamorada, nos kasánan. Anto mayoria kaso nos ta pone nos den un posishon ku nos no por biba sin e hendenan. Ya? Lokual ku no ta rekomendabel, lokual ku ta peligroso. Nos ta aki pa kombibí ku otro, pero no pega nos mes na otro. Nos mester biba den amor, stimashon, harmonia ku otro, pero no pega nos mes na otro. Na momento ku bo pega bo mes na hende, bo ta hasi dos baño, dos daño. Bo ta hasi abo mes un daño i bo ta hasi e otro hende tambe un daño. Dependé kiko ta e kos ku bo ta hasi. Ami mi ta papia riba un di e partinan. I mi ke pa bo pone bon atenshon pasobra lokual mi ta papia riba dje aki e ta afektá nos tur. Ta un eksperensia ku nos tur a pasa den dje, ta pasando den dje i lo bai sigui pasa den dje. Pero nos tin ku siña fe dje. Ok? Den e bida aki, bo a bini pa bo biba bo bida. Bo a bini den un biahe di bida ku ta di abo, di abo so e ta. I bo tin ku trat'é komo tal. Anto den e proseso di biba bo bida i bo hornada, abo ta skohe boluntariamente pa inkluí e hendenan ku abo ke den bo bida i bo hornada. Nos tur a hasié. No tin niun hende ku ta biba riba e planeta akí nan so riba nan so. No tin. No tin niun hende ku ta wak e programa awor akí ku nan ta bibando nan so, ku nan so i ku nan so. Nos tur ku ta bezig bou di zonido di mi stem tin hende ku abo boluntariamente a skohe pa laga ta den bo bida i bo hornada. Paso niun hende no por mara bo, sekuestra bo, bisa bo mi mi djawoki padilanti mi ta bai forma parti di bo bida. Ta abo ta skohe. Paso ta hende liber abo i ami ta. Ok? So laga nos establece esei. Awor, ta importante pa mi bolbe pone énfasis riba e título, Bo bida i bo hornada. Bo hornada ta nifica bo biahe aki riba e planeta aki ta di abo. It's your responsibility. I abo tin ku asumí bo responsabilidat pa bo bida i bo hornada. Pero bo no mag di lubidá riba esnan ku abo mes boluntariamente a inkluí den bo bida i su hornada. Ok, nos ta nos a establesé esei. A kontinuashon mi ta bai duna bo algun punto mas importante ku nos mester tene kuenta kuné. E sírkulo aki ta representá bo bida, abo. E sírkulo ku matrai ta representá abo su bida. Ora bo bini den e mundu aki, bo a bini bo so. Ora bo bai, bo ta bai bo so. E biahe ku bo tin ku kana aki Ta abo so tin ku kané, pero bo tin boluntat propio pa skohe e kosnan i e hendenan ku abo ke inkluí den bo bida i su ornada, kual nos tur a skohe, nos tur ta skohendo i nos tur lo sigui skohe. You understand? So, e bida i jornada ta di bo, pero ami i abo ta skohe otro hende den nos bida i den nos hornada. Si bo ta kòrda bo historia di bida, si bo tin si bo tin diesinku aña, binti aña, 30 aña, 40 aña, 50 aña, 60, 70, 80 aña, bo ta skuchando e programa aki? Si bo bai bek den historia di bo bida, bo ta bo ta rekordá kuantu hende bo a inkluí den bo bida i bo hornada. Sea ku bo ta konsiente ku bo ta hasi esei òf nò, e ta keda un realidat. Bida no tin kunes ku bo no sa. P'esei ta importante pa nos haña sa. Paso tur lokual ku bo ta supos di sa, anto bo no haña sa, bo ta hasi daño na bo mes i bo ta hasi daño na otro hende. Nos ta aki pa siña konosé nos mes, pa asina nos por komprondé kiko nos a bin hasi akinan. Anto un dje parti esensial di nos bida i nos hornada aki na tera ta deal ku nos traumanan. Nos tur tin trauma ku nos tin ku deal kuné. Tur hende, niun hende no tin eksepshon. Tur hende ta nanse pa medio di trauma. Tur hende ta eksperensiá trauma durante nan trayektoria di bida di ignoransia. Bida durante di nan amnesia. Nos tur ta eksperensiá trauma. Anto trauma, kiko trauma ta? Trauma ta nada mas i nada ménos ku heridanan ku ta habrí ainda ku mester sera. Kosnan ku mester deal kuné. Nos ta tin diferente programa ku ta splika kon pa bo deal ku trauma. Ta masha fásil pa bo rekonosé trauma. Bo ta rekonosé trauma na momentu ku ora ku un kos presentá, anto e ta trese den bo tur e vibrashonnan abou, miedu, rabia, odio, etsetera, etsetera, etsetera. Òf na momentu ku bo haña bo konfrontá ku un situashon ku ta kansa bo. E situashon ku ta kansa bo e ta bisando bo, Mi ta aki, embrace mi, envolví ku mi, paso ta un kos ku bo tin ku superá. You understand? P'esei awor ei m'a bisa bon kla, mi ta pasando den un situashon ku ta desapunto, ku a kibra mi kurason, pero m'a embrace. Mi ta bezig ta deal kuné, mi ta bezig ta lag'é papia ku mi. Anto e ta papiando ku mi. Ayera m'a sali kas sinkor di mardugá kana bai, m'a kana dos ora, sinkor di mardugá, awe m'a sali kuator. Ora mi bai kana, mi ta kana pa dos kos, pa kondishon i pa mi pa mi salú físiko, pero pa mi meditá tambe. Pa mi konektá ku mi mes, mi I am. Vooral ora ku mi ta pasa dor di momentunan ku mi tin ku deal ku sierto traumanan. You understand? So this is very important. Pa mi rekapitulá, e e ronchi, paden dje ronchi ta representá nos tur su bida i nos hornada. Anto nos tur di un of otro manera ta inventá, invitá, boluntariamente, boluntariamente ta nifiká nos mes ta permití hende drenta den nos bida i den nos hornada. Awor, skucha mi bon, tur kos ku tin di aber ku bo bida ta abo ta skohe. Ta bo ta skohe pa ta egoista, sinbergwensa, desgrasiado, dispensa mi palabra, òf bo ta skohe pa ta un hende ku bo ta care, ku bo ta stima, bo ta yuda hende. Ta bo ta skohe ku bo ta permití hende trapa riba bo, sí òf nò. Ta bo ta skohe ku bo ta permití hende yuda bo, sí òf nò. Ta bo ta skohe tur kos. E úniko momentu ku bo no por skohe ta ora ku bo wòrdu sekuestrá bou di menasa di morto. Bo tin ku hasi lokual ku wòrdu bisá na bo, pasobra bo ta wòrdu kontrolá. di un forma ku bo bida ta na peliger. Òf si bo hasi algu ku ta kontra di lei ku ta pone ku bo tin ku bai den prizòn. Pero aparte di e dos realidatnan ei, tur desishon ta bo ta disidí. Tur hende ku ta den bo bida ku bo no gusta pa nan ta den bo bida ta bo a invitá nan. Tur hende ku ta den bo bida ku bo no por si nan, ta bo a invitá nan, ta bo permití nan di dede. Tur hende ku ta den bo bida ku bo ta stima, bo ta enjoy nan, ku bo tin ku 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 nan presensia ta hasi bo bida agradabel i plasentero. Tur, no lubida, because this is very important. Okay? This is very important. Locual cu nos tin cu haci, nos tin cu evita karma. Dicon mi ta papia esaki? Karma ta ora cu bo ora cu bo tin cu haci un cosa, anto bo sa cu bo tin cu hacié, Anto bo keda sin hasié, e kos ta keda bishitá bo te dia bo siña bo lès. E no ta laga bo na pas. Tur kos ku bo tin ku dil kuné, bo no dil kuné pasobra kada un bia ku bo haña bo konfrontá ku e kos ei, ta pasobra e kos ei ta bisa bo dil ku mi. E no t'ei pa kore ku bo, e no t'ei pa hasi bo daño. Bo sirkunstansia t'ei pa bo dil kuné. Pasobra si bo no dil kuné, e ta bin bèk. E ta keda bin bèk. Karma ta eterno. Bo tin ku dil kuné. E otro kos di karma ta esaki. Tur e hendenan ku bo a hinka den bo bida, ya, tur desishon ku bo tuma ta afektá e hendenan ku ta den bo bida. Let me repeat myself, tur desishon ku bo tuma den e e kren di bo bida ta afektá tur esunnan ku abo a permití di ta den bo bida. Ken ta den bo bida? Abo i otro hende. E kren aki ta representá bo bida i bo hornada. So, kada un kos ku abo hasi ta afektá abo i e otro hendenan aki. Mayoria bia nos ta hasi kos Keriendo ku e kos ku nos ta hasi ta mi asuntu, e ta bèrdat, ta bo asuntu. Kiko ku bo hasi ta bo deber, ta bo ta bo desishon, bo no bo no mester duna kuenta i rason na niun hende na kiko ku bo ke hasi. Pero, na momento ku bo permití hende di ta den bo bida i bo hornada, Bo tin ku tene kuenta na nan. Tene bo na kuenta ku mi ta usa e terminologia tene na kuenta. Dikon mi ta bisa tene na kuenta? Tene na kuenta ta nifiká bo por tuma desishon sin tin kunes ku niun karaho di niun hende. Pero that's not the way to do it. Ora bo ta tuma bo desishon kual ta bo derechi, bo tin ku tene kuenta kon ta e manera mas mihó pa bo tuma e desishon. I dikon? Pasobra tin desishon ku nos ta tuma ku ta kumini nos Pero na momento ku nos hasia di un forma iresponsabel, lubidando riba esnan ku ta den nos kren, nos ta hasi daño na nan. Anto na momento ku nos hasi daño na nan, nos ta krea karma innesesario. Tur desishon ku ta trese kambio ta hasi efekto. Tur. Anke ku bo intenshon pa tuma bo desishon ta noble, ta nesesario, ta importante, bo mester tene kuenta ku esnan ku bo a invitá boluntariamente di ta parti di bo bida i bo hornada. Bo no, bo. Bo mester ta egoista ora bo ta tuma desishon pa bo, pero bo no mag di lubida esnan ku bo a permití den bo bida. Awel mi a mak mi e kos aki na manera Dios di ta basta. Ami ta un persona, ora mi ta bai tuma un desishon, mi ta tene kuenta ku e hendenan ku ta rondó di mi. De fakto, awor aki mi ta den un situashon kaminda mi a tuma un desishon drástiko. Pero, promé ku mi a tuma e desishon drástiko a dura mi sinku aña. Konsekutivamente tur ora, tur dia, tur luna trahando ku e hendenan ku ta envolví den mi bida i mi hornada. Sinku aña. Anto na momento ku m'a tuma e desishon, m'a tene konsiderashon ku nan. Pero m'a tuma mi desishon pasobra mi ta tin ku tum'é. Pero mi no tum'é sin drai wak patras. Esnan ku ami a permití di ta den e kren ei di mi bida i mi hornada. Nos no por biba como si fuera cu hende ta cos. Nos mester tene cuenta cu hende tin curason. Tin hende cu nan curason ta pega na nos. Ora cu bo tuma cierto decision pa abo, locual cu ta noble, bo tin cu tene na cuenta. Ora cu mi bisa esaki, mi no ta bisando cu bo no tin cu tuma decision. Pero bo tin cu a lo menos prepara responsabelmente e hendenan ku abo mes a permití boluntariamente di ta den bo bida i bo hornada. Si bo no hasi esei, e hende su doló pa motibu di bo desishon Abo ta krea karma pa bo mes. Pasobra ba krea den e hende su kurason un vibrashon kontra di bo ku as long ku e vibrashon ei ta kontra di bo e ta afektá bo. I hope you get that. Espesialmente si bo ta un hende ku bo no sa kiko ta pasando. Hopi di nos ta biba nos bida ignorantemente, mayoria di nos. Nos ta ainda den e amnesia. E amnesia di olvido. P'esei e tipo di programanan ki t'ei pa yuda, e plataforma ki t'ei pa yuda nos lanta for di soño, for di e amnesia ei. Nos a operá Foi dia nos a nanse, na, na pasa nos un amnesia, ainda nos ta de konsegui. Ainda. You understand? So, ta sumamente importante pa nos comprende ku nos bida I nos ornada ta di nos. Niun hende, wak, niun hende no tin derechi di bisa bo kua desishon bo ta tuma. No matter what. Awor mi ta duna bo ehèmpel. Bo a desidí ku bo ta drenta den un relashon. Bo, e promé relashon ku bo tin ku drenta den ta e relashon ku abo mes, interdependiente. E relashon interdependiente. Na momento ku bo drenta den relashon ku abo mes, ta nifiká bo ta dediká tempu pa bo siña konosé abo mes, bo ta papia ku bo mes, bo ta negoshá ku bo mes. Mi a duna diferente estudio riba e tópiko ku mi ta papiando aki di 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 ta den relashon ku bo mes. Nos no a wòrdu siñá pa nos ta den relashon ku nos mes. Anto dor ku nos no a wòrdu siñá pa ta den relashon ku nos mes, nos sa, nos no sa ken nos ta. Anto dor ku nos no sa ken nos ta, nos no sa ki balor nos tin. Anto dor ku nos no sa ki balor nos tin, nos no sa kon importante nos ta, kon poderoso nos ta. Anto esei ta pone ku nos ta insigur. Kiko men di insiguridat? Insiguridat ta nifiká mi no sa lokual ku ta mi ta supos di sa. Insigur, mi no ta sigur, mi no sa. You understand? I dor ku nos ta insigur, nos ta bai buska pa sa ken nos ta den otro hende. Anto nos ta invitá, permití hende bin den nos bida i nos hornada. Pa asina nos por haña rekonosimentu, pa asina nos por via di e hendenan haña un boost. Anto despues di tempu nos ta kuminsá tuma nos mes desishon pa motibu ku mientrastantu nos a desaroyá un un bida kaminda nos ta sinti ku nos ta un tiki mas sigur di nos mes. Pero e siguransa ku bo ta sinti di bo mes e ta basá riba opinion di esunnan ku ta den bo bida. Anto awor bo ta disidí, bo ta tuma desishon sin sin tene na kuenta esunnan ku ta den bo bida ku abo permití. Ora ku nos ta disidí pa nos mes, lokual ta nos derechi, nos mester hasié for di e punto di bista di stimashon inkondishonal. Kon? Wak, tin dos manera ku bo ta tuma desishon pa bo mes. Bo ta bisa, Tene, mi ta tuma desishon kon ku para keda ku truene. Awor mi ta, awor aki mi ta, mi ta skohe pa ami. Pa ami mi ta skohe. Anto mi tin, mi tin kuenta i rason di duna yu hende. Bo tin rason, pero what about hendenan ku ta den bo bida? Esei ta e promé. E ta kompletamente robes. E otro ta esaki, mi ta bai tuma e desishon aki pa ami. Pero, promé ku mi tuma e desishon ei, mi ta splika tur hendenan ku ami mes boluntariamente a permití di ta den mi bida i mi hornada. Pasobra mi ta konsiente ku na momentu ku mi tuma e desishon aki, e ta bai afektá nan. Anto ke si e ta hasi? Mi ta aserká nan, mi ta bisa nan, Tende, mi a yega na e konklushon ku mi tin ku tuma tal desishon i mi ke laga bosan sa ku e desishon ku mi ta bai tuma aki no ta pasobra mi no ke bo den mi bida òf ku mi no ta stima bo òf ku mi no ta kier, pero e ta un desishon ku ta sumamente importante pa mi i e mi mi ta hasiel pero teniendo konsiderashon ku bo. Mi ta konfia ku abo tambe lo tene konsiderashon ku mi pa mi por tuma e desishon aki na pas i trankilidat sin tin kulpabilidat, un sentido di kulpabilidat. That's the way to do it. Bo ta imaginá bo ta den un amistat òf bo ta den un relashon òf bo ta den un matrimonio, bo ta disidí bo ta sali for di e relashon ei sin bisa niun hende nada? Kaminda bo tin bo pareha òf bo amigu, den kas ki si ta famia bo tin bo yunan, bo tin bo ñetunan. Anto bo no bisa niun hende nada. Bo ta imaginá bo ki daño bo ta hasiendo? You understand? E kos ki a sosodé mas hopi mes den mi bida. Mi kurason a wòrdu kibrá mas i mas hopi mes. Te ku mi kurason a siña soportá sierto kosnan. Pero, dor ku ami ta un persona, si mi drenta den un amistat òf un relashon ku ken ku ta, mi ta duna mi kurason kompleto. Mi no, mi ta eksperensiá stimashon den su plenitut pasobra mi ta duna mi kurason den su plenitut. Mi no tin miedu pa mi kurason kibra. P'esei kada un bia ke kibra, ta kibra bon kibrá, manera awor aki. You understand? Pero apesar ku mi kurason ta kibrá, mi no bai kai drumi. Ata mi aki. Anto mi ta kue lokual ku mi ta eksperensiando tresé den un lès. This is powerful. Mi mes ta bisa bo. Pasobra ora ku mi ta hasi lokual ku ta mi propósito, e ta elevá mi pa mi surpasá mi doló, mi desapunto, mi kurason kibrá. Pa motibu ku propósito deskubrí ta empower bo riba tur sirkunstansia. What I'm doing here is what I'm what I came here to do. This is my purpose. This is my journey. You understand? Ayer mi a bin dilanti. m'a rekonosé algu ku ami a hasi, anke m'a deal ku e kos responsablemente, Seka doño di kurpa, pero e kos a sali públikamente i mi tin hende ku ta wak riba mi. Mi mester come clean. Mi por a bin ku yen hustifikashon, no tin mester. Sí, m'a hinka mi kurpa den e kos ei. Pero no ta asina ku mi no a deal kuné. Pero e punto ta, si mi bisa bo ku mi a deal kuné, ki garantia bo tin ku mi a deal kuné? E mihó kos ku mi tin ku hasi ta atmití. That's the way you do it. Tene konsiderashon ku hende. Tur kos ku nos ta hasi, ta nos derechi pa hasié, pero kon bo ta hasié? Ta fásil pa nos bisa nos ta spiritual. Ta fásil pa nos ta bisa ku nos ta kristian. Ta fásil pa nos ta bisa nos tin bon kurason. Ta fásil pa nos bisa ku nos ta bon hende. Pero ora ku nos tin ku demostrá esei, ku nos tin ku trata ku esunnan ku nos boluntariamente a hinka den nos kren di bida i hornada, e ora ei nos ta sa ku ta bèrdat. E ora ei nos ta sa ku ta bèrdat. Bo bida i bo hornada ta di bo. Di bo e ta. Wak, no ta importá den kua situashon bo ta. Kisas bo a drenta den un kos ku despues bo ta bisa, no, koki mi ke? It's okay. Ta bo derecho pa bisa mi no ke ta den e kos ei mas. Pero handle responsabelmente. Un ta bo so ta den e kos ei. Tene na kuenta. Ora por, kada un bia ku nos tene na kuenta, no manera ayera, ora ku mi a bin dilanti, trese e lokual ku mi a trese, kiko mi ta demostrá? Ku mi ta kier pa mi siguidónan. Mi ta respetá mi siguidónan. Mi ta honra nan konfiansa den mi. That's the way you do it. Bo no por bisa, ya, mi tin kunes. Komo ke men bo no tin kunes e ho? Bo ta kinan pa bo tin kunes. Bo bida ta di bo. Bo tin mag hasi kuné lokual ku bo ke. Bo tin mag di ta onbeschoft porko tambe. Pero e ta kumini bo. E ta hasi bon. E ta bin for di un kurason di stimashon pa e hendenan ku abo mes a skohe boluntariamente pa ta den bo bida. Semper ora bo ta hasi un kos, bo tin ku puntra bo mes, Kon Dios ke pa mi hasi koki? Òf bo ta djis hasi e? Kon e kos aki ta afektá esunnan ku ta wak riba mi? Òf bo tin ku hasi e? Mi a splika bo sa, dia ku mi a sali for e iglesia, ku mi a papia tur e kosnan ku mi a papia na 2020 kontra iglesia, tabata e e e evento ku a bai mas viral durante covid tabata ora ku mi a sali bin dilanti bisa ku e motibu dikon mi a sali for e iglesia. E promé anochi ku tabata luna di mei, mei, aprel mei, mi a sali públikamente deklará mi motibu dikon mi a sali for e iglesia. Tur hende tabata ta den lockdown. Ke men e kos a bira viral. Ya. Anto ta tin un grupo di hende, mientras mi tabata papia, tabata critica mi. Anto ta tin hende, mientras mi ta papia, tabata ta bai contra di esunnan cu ta critica mi. Anto ora mi a nota esey mientras mi ta papia, mi di cu esunnan cu supuestamente ta defende mi, no, no hacié. No hacié. Laga nan, pasobra e lokual ku mi ta hasiendo aki, pa bèrdat ke ta, e ta hasi daño. E ta hasi daño. Dikon? Pasobra hopi ta esunnan ku a mira riba mi pa nan bida kristian. Anto awor mi ta sali sin bisa nan dikon, òf mi ta bisa nan di gòlpi di e forma ku mi ta bis'é. Mi no a tene nada ku mi a bisa, mi no a gaña, pero e manera ku mi a hasié den e momento ei ta hasi daño. Tur kambio ku bo hasi. den bo bida ta afektá no abo so. Tur! Kiko ke men di tur, Coach Glenn? Tur. Everything. Tur kambio ku nos disidí ku nos ta hasi ta afektá nos no so, e ta afektá otro hendenan. Lokual ku nos mester hasi ta purba mas tantu posibel pa nos desishonnan hasi ménos òf niun daño posibel na esnan ku ta den nos kren ku ta nos mes boluntariamente a skohe nan den nos bida. E asuntu di biba mi bida pa mi mes no ta eksistí. Nos tur tin hende ta mira riba nos, ku ta dependé di nos, ku ta kere den nos, ku ta konfia nos. Bo no por ignorá e hendenan. Bo ta iresponsabel si bo hasié. P'esei mi ta un hòmber transparente. Hende, wak, tin hende ku no ta gusta mi, pero nan ta rekonosé mi sí. And that's the way you do it. Tur hende no ta bai gusta bo, pero make sure ku bo ta hasi lokual bo ta hasi, hasié di manera responsabel. Si bo ta robes, hasié responsabel. Enfrentá e kosnan ku bo hasi robes. Pidi despensa. Pordoná. Duna kara. This is me, this is my life. Mi ta un homber sumamente kontroversial. Pero tur hende ku ta yama mi kontroversial ta rekonosé ku mi ta un persona ku ta para tras di mi palabra. Mi ta un homber di kurashi. Mi no tin bèrgwensa, mi no tin miedu di enfrentá asta mi bèrgwensanan. Mi ta un hòmber transparente. En dikon mi ta hasié? Pasobra mi ta tene kuenta ku mi ta un figura públiko ku hende ta wak riba mi. Anto dor di ta transparente mi ta inspirá otronan. Pasobra nos niun no ta perfekto. Bibando riba e mundu aki. Pa motibu di nos karmanan, esei ta trese nos imperfekshon. Pero nos bida, nos bida imperfekto aki riba e mundu aki no ta hasi nos imperfekto den nos bida komo ser. Komo ser, bo ta perfekto. Ami ta perfekto. De facto, whatever cu nos haci no ta malu. Si bo tuma un decision, no, cu bo afecta hendenan rondó di bo, no ta malu. Pero e ta haci bida un tiki mas zuur. Pa ken? Pa e hendenan cu ta rondó di bo y pa bo mes. Pasobra bo ta crea e zuur ei. Ora cu bo crea e zuur ei for di nan, bo tambe ta sinti su sabor. Anto esei ta locual cu bo no ke. You understand? Ayera, djasabra, ora cu m'a mira maña e e e mensahenan di diferente hende, m'a contact e señora cu m'a atende cune Personalmente. Ma contacte. Mi no a bai puntra di kon bo ta hasi koki. No, mi di kuné, hoeft niet. No tin mester. Nos a papia tòg, m'a papia kuné trankil. I el a komprendé, el a kita e kos. Mi no papia malu di dje na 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 den mi programa. Mi no tum'é na malu. Al kontrario. I m'a atendé. You understand? Si mi no a atendé koe no, si m'a lag'é para, si mishi kuné, mi ta bisando bosnan tene, mi tin ku bosnan, mi tin ku nes ku bosnan komo mi siguidónan. That's the way you do it. Mi manera di hasi kos ta diferente. Mi ta tene kuenta ku hende. Mi kurason ta bati pa hende. Si tin un kos, si tin un kos ku ami semper ta hasi, ta kèr pa hende. Pero den e proseso di kèr pa hende, mi ta hasi daño. Pero ora mi hasi daño, si mi sa ku mi hasi daño, mi ta drech'é. Dor di humiliá mi mes, pidi despensa, pidi pordon. Semper mi ta hasié. Because that's the way you do it. Kada un bia ku nos haña nos den un situashon kaminda nos mester ta tene kuenta ku otro hende, ta pasobra nos tin ku siña e lès ei. Mi ta spera ku e e tópiko di awe por yuda bo yega na e realisashon pa bo siña e lès ei, meskos ku ami a siña. E hende ku a kibra mi kurason, m'a yam'el planta e kos su dilanti. Anto m'a papia kuné di tal manera, no pa mi bis'é kon rabiá mi ta, pa mi yud'é p'e komprondé pa e no kometé e mesun fayo ei ku otro hende. You understand? This is how you do it. Nos mester yuda otro pa komprondé e kosnan ku ta esensial di bida. Kada un bia ku nos handle robes pa otro, nos ta krea vibrashon i energia robes ku ta afektá nos, no solamente nos, pero e ta afektá henter universo. Kada un bia tambe ku nos atendé na drechi ku otro, E ta produsí bon energia i vibrashon ku ta afektá positivamente nos universo i nos mundu. You understand? This is very, very important. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe meinta. Nos ta tratando un tópiko masha importante. Bo bida i bo hornada ta di bo. Pero kòrda tene kuenta ku esnan boluntariamente abo a inkluí den esakinan. Djis aki nos ta bèk. Den bo presencia ta mi luga cu mi te ta Disfrutando di e fragancia di bo amor Misericordia y paz semper ta recompensa Pa tur esnan cu dicidi di biba aki Den bo presencia mi alma ta trankil Di tur lokual ku e mundu ke tira riba mi. Tur mi bataya na mi ta vense serka bo. Den bo presensia ta n'e luga ku mi ke ta. Pa mi alaba bo, pa mi adora bo, duna bo gloria ku bo ta merese. Bo ta mi Dios, mi Salabador, bo ta mi Rey, mi Redentor, Su Mahestad, mi gran Señor. Bo merese mi adorashon, pa semper lo mi gradisí, yama bo danki pa tur kos. Den bo presencia t'e lugar cu mi ke ta. Den bo presencia ta n'e lugar cu mi ke ta. Pa mi por sirbi bo y duna bo tur honor. Abo so ta merece tur locual cu ami ta. Den bo presencia ta n'e luga ku mi ke ta. Pa mi alaba bo, pa mi adora bo, duna bo gloria ku bo ta merece. Bo ta mi Dios, mi Salabador, bo ta mi Rey, mi Redentor, Su Mahestad, mi gran Señor. Bo merece mi adoracion pa semper lo mi gradeci Yama bo danki pa tur cos Den bo presencia t'e lugar cu mi ke ta. Pa mi alaba bo, pa mi adora bo. Duna bo gloria ku bo ta merese. Bo ta mi Dios, mi Salabador. Bo ta mi Rey, mi Redentor. Su Mahestad, mi gran Señor. Bo merese mi adorashon pa semper lo mi gradisí. Yama bo danki pa tur kos den bo presensia, te luga ku mi ke ta. Den bo presensia, te luga ku mi ke ta. Den bo presensia, te luga ku mi ke ta. Den bo presensia, te luga ku mi ke ta. Den un mundu kaótiko, nos a deskubrí nos bos i huntu nos a disidí pa tuma e posishon, pa asina nos por proklamá. It's the year of the great awakening, awakening. Nos libertat nos a tuma, no mas sombra, nos lus lo bria kla. This is the year of the great awakening, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. Esaki ta un programa The Great Awakening, The Great Awakening Podcast ku Coach Glenn. Ku bo mira tur djaluna aki riba nos uh, podcast aki. I nos ta konfia ku e topiko di awe a sirbi di balor agregá na bo. Si esei ta e kaso, dikon no kompartí ku otro hende? Anto um, kòrda nos ta rekordá bo ku e evento di dia 2, 3 i 4 di mei nos a schuif pa dia 26, 27, 28 di sèptèmber. Um, nos tin mester di abo ku tin e ekspertise pa traha den tim, ku tin ekspertise pa traha den asuntunan organisatorio di evento. Um, drenta den kontakto ku mi na 5137779 si bo tin e tempu i e kapasidat pa hasi e trabou. Nos tin mester di un par di hende pa yuda nos karga e e evento aki pasobra el a resulta di ta mas grandi ku nos a pensa. Ok, dus nos lo bini mas en detaye ku esei. Als het goed is, e weekend ku e mester ta ta, nos ta bai tin un evento tòg, un evento kompletamente liber pa asina nos por promove esun di sèptèmber. Ke mende keda pendiente, nos lo bai anunsiá esei si e ta posibel. Ok? Tabata un plaser sirbi boso atrobe ku hopi kariño i hopi amor i E programa, nos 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 ta den bo den e ora, masha bo mes. Den e ora. Um, nos invitado pa ta huntu ku nos otro siman, djadomingo, den Kòrsou Aspierta, ora ku nos lo bai tin un otro un programa òf sea un otro entrevista. Ok? Tur kos bo mensen. Tabata un placer. Te otro siman ke Dios kiere. Si mi por haci e cos cu pa hopi ta parce dificil Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi Mi tin un forsa den mi ser, grandesa ta mi nomber. No tin un kos ku mi no por, paso mi sa ku si mi por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a desea. No bin bisa mi ku mi no por. Si mi por, vense tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Den skuridat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkistá. P'esei no bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por. No, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansá. Tur miedu mi lo superá. Mi sa mi por, si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por. No, no por. No bin bisa mi ku mi no por.